Johane kgaolo ya masomepedi ke tlo thoma mo go 19 go fihla go 23 gore ne ya re humane e balega ka tsela e re o tsoga bakhung Maria Magdalena Thomas ka mantšiboa a lona letšatši leo la go hlatla masabatha mejako ya barutiwa ba phuthegetšeng gona e tswaletšwe ka go boifa bajuda Jesu a tla a ema ka gare ga bona gomme a ba dumediša a re khutšo a e be le lena a rialo a ba laetša diatla lehlakoreng la gagwe ke gona barutiwa ba thabile ge ba bona morena Jesu a boela a re khutšo a e be le lena bjale ka ge tate a nthumile le nna ke roma bolena ge a rialo a budulela a re amogela moya mokgethwa bao le ba rolago dibi ba rotšwe bao le sa ba rolego dibi ga ba rolwa a ke tsebe gore go na le mongwe a iswereng ka leleme le lengwe go na le wa iswereng ka leleme le lengwe Yesu achijibonadza kha vafunziwa vawe ḽeneḽo ḓuvha ḽa u thoma ḽa vhege nga madekwana vhafunziwa vhavho vho tou ḓihonela nga u ofha majuda Yesu a ḓa ima vhukati havho a ri mulalo u vhe na iṅwi a ri muralo a vha sumbedza zwanḓa zwawe na lurumbu lwawe vhafunziwa vha takala nga maanḓa vha tshi vhona muṋe washu Yesu a dovha a amba navho a ri mulalo u vhe na iṅwi ndi a ni ruma sa zwila khotsi a tshi nthuma a tshi ralo a vha vhudzulela muya a ri ṱanganedzani muya mukhethwa vhathu vhane na vha hangwela vhutshini vha ḓo vha na ngoho vho hangwelwa vhane na sa vha hangwele vha ḓo vha na ngoho vha songo hangwela amen le lengwe leleme a feleletše a gona gore motswaleleng ka ntle ka leleme la gago mo re badileng gona re badileng puku ya Johane na Johane ke mang Johane ke morwa wa Zebedia le Salome ke o mongwe wa bao ba go thea dihlapi bao morena Jesu a ileng a re ba molatele Johane ke wa go ithekga kgareng ya morena Jesu ge ba le selalelong sa Pasika morena Jesu o be a mo rata kudu ba le phuthego ke tlo kgopela gore boele morago re reflecte go tloga sefapanong go ya tsogong papolong ya morena Jesu e bile kgakanego kudu go bajuda ka gore bona ba be ba re ge Jesu e le Mesia go reng a ekgwa sefapanong ka ge molao wa Moshe o re ge motho a bapola sefapanong ke curse e tswang go Modimo the Gentiles tsona bona ba be ba re Jesu ge e le kgoši ya bajuda go reng ge bajuda ba mo rejecta e le wa bo bona taba kgolo ke gore moprofeta a tumi nageng ya gagwe mo go Joane ge Jesu a le sefapanong Josefa wa Arimathea o ile a ya go Pilato a kgopela setopo sa morena Jesu gore a ye go se boloka o ile a thušana le Nicodemus yo ileng a ya go morena Jesu e le bošego a fihla a botšwa gore o swanetše go swalwa leswa mamotlha Nicodemus o rwele ditlolo le dinoko tše di swanetšeng gore di ye go tlotša mmele wa morena Jesu o tloga le Josefa ba ya go tlotša mmele wa morena Jesu gomme ba moloka lebitleng leo le lokišitšwego ke tatago Josefa a le lokišeditšeng lapa la gagwe le leng kgauswi le mo ba bapotšweng gona setsopolo tše re di badilego di re lebitla la morena Jesu le humane le sena selo ka morago ga diiri tše 36 ka morago ga poloko ka letšatši la go hlatlama la Sabatha morena Jesu ge a tsoga ga a bonwa ke motho ke ka fao ba bangwe ba re o utswitšwe tsogo ke
Resurrection is a divine miracle of the restoring diseased person to life in body and soul. Mohlala ke Lazaro. Lazaro o ile a hwa matšatši a mane, gomme a tsoga a phela gape. Fela bophelo jwa gagwe e be e le ba temporally le bakanyana fela. Mohlala wa bobedi ke Morena Jesu, o hwile matšatši a mararo, ka letšatši la boraro a tsoga a phela gape. Bophelo jwa gagwe e be e le eternal life. Resurrection ka semoya ke phološo, ke redemption, ke sešupo sa go tšweletša seprofeto sa gore Jesu Kriste o re file bophelo bo bo sa felego. Diprofeto ka moka di phethagetše, mme o re di re fa ditshepišo tše dintši fela ge re dumela gore Jesu ke morena. Phuthego a le a dumela gore Jesu ke morena. Gona tsogo ya Jesu e reng mo go lena ka ge le dumetše? A ke moo. Mmele wa Morena Jesu e be ile wa go hwa e le wa nama, fela o ile a tsoga ka mmele wa semoya o leng transformed. Tsogo ya gagwe e re bontšhitše gore ke morwa wa Modimo, ke Mesia. Kriste o ile a tsoga bahung, gomme a iponagatša go barutiwa ba gagwe. Morena Jesu o ile a iponatša go barutiwa ba gagwe, go bao ba bego ba itswaleletše ka gare ga ngwako, bao ba bego ba boifa Bajuda, bao ba be ba sa tsebe gore na Morena Jesu o sepetše jwang, o tlo boa jwang go bona, gomme ba re ba sa ka ona mokgwa o Morena Jesu a tšwela a tla go bona, a ba dumediša, a re khutšo a e be le lena. A ba bontšha diatla tša gagwe, a ba bontšha lehlakore la gagwe, a ba bontšha le maoto a gagwe, ka moo a bego a bopotšweng ka gona, moo go be go bolela dipikiri, moo go be go lela tše ka moka tša go mo gobatša, tša go mo kweša bohloko. Phuthego wa Modimo, Morena Jesu o bapotšwe ke batho bao a bego a ba alafa, bao a bego a ba ruta ditsela tša Modimo, bao a bego a sepela le bona, bao a bego a ba rata, gomme batho bao ka moka ba lebala gore motho o etse o re fodišitše, ba lebala gore motho o ka re sepetše jwale, ba lebala ba tla ba mmapola sefapanong, ba mo tshela ka mare, ba mmetša ka maswika, ba mo gobatša, ba mo dira se le se, ba lebala gore Morena Jesu ke mophološi wa bona, o tletše lefaseng go tlo ba phološa. Le bo Petro ba ile ba lebala, ba be ba sepela le yena, gore e re be re sepela le yena o, gomme ge ba bona a le gare ga ditsietsi, ba lebala gore ke yena o e bego le mophološi wa bona. Ba sepela le yena o thabeng gore ba ye go rapela, ge ba a boa a hwetša ba robetše, ba lebala. Bana betšo re a lebala. Ge ba be a semaya, ge a bapola ba ye go mošupa, ba bošupa ba re le yena o ke yena o ba sepela le Morena Jesu, a lebala. O bapotšwe ke bao a bego a sepela le bona, o bapotšwe ke bao ka moka ba be ba morata, a ba rata, a ba fodiša malwetši ka go fapafapana, difofu, digole, ba go repha ditho, maphera, malwetši ka go fapafapana ga ona, a ba fodiša, gomme ba tla ba lebala ba mmapola, ka baka la gore re be re sa tsebe, ba be ba sa tsebe se ba se dirago. Ke ka fao a ile gare ga le sefapanong a re, papa ba swarele gobane ga ba tsebe se ba se dirago. Morena Jesu o rile ga a fitlha go barutiwa ba gagwe, a re khutšo a e be le lena. Na khutšo e ra goreng mo maphelong a rena? Khutšo e bolela ka reconciliation with God, tshwarelano le Modimo. Tshwarelano, go no swarelana. Modimo a re swarele dibe tša rena, gore re tle re kgone go ba bana ba gagwe ka tlalo, re bitšwe bana ba gagwe, gomme re tle re kgone go phela ditseleng tša gagwe. Khutšo e ra gore nna, khutšo e ra gore the presence of Christ,
bogona jwa morena Jesu mo go rena goba mo go batho. Morena Jesu ge a le gona mo go rena re bona dilo di fetoga maphelong a rena, re bona bophelo bo fetoga mo maphelong a rena fela ge re mo dumela. Ge re sa mo dumele gona e tla no ba gore ke di fela. Khutšo e ra gore nna khutšo re boletše ka reconciliation, re boletše ka presence of Christ. Jwale khutšo e ra gore gift, mpho e ka ba mpho ye tswang go modimo. Mpho ye tswang go modimo e ka bang na? Mohlomongwe e ka ba lenyalo, mohlomongwe e ka ba mošomo, mohlomongwe e ka ba ditšhelete, mohlomongwe e ka ba se sengwe le se sengwe seo se labalabelago. Bana ba hloka mešomo, e ka ba ba hwetša mešomo. Bana ba hloka masea, e ka ba gore ba humana masea. Bana ba lwala goba batho ba lwala, batho ba fodišwa. Ke yona mpho e kgolo ye tswang go modimo. Ke ka fao morena Jesu a reng khutšo a e be le lena. Re bona resurrection yona tsogo. Na yona tsogo re bona e leng na? Tsogo is the offering of new hope. New hope re bona tshepo e mpsha e tla go rena. Ya go no re tshepile re botitšwe gore morena Jesu o tlo re hwela dibeng. Gomme rena re a tshepa, re no tshepa ra re modimo o re swaretše dibe tša rena. Transformation, phetogo. Re sentše ra ba ra senya morena Jesu a ba a tla mo lefaseng a tla a re hwela dibe tša rena. Gomme ge re sentše re dirile makgopo, modimo a romela morena Jesu morwaga gore a tla re hwele dibe tša rena. Go be le phetogo maphelong a rena, re go be le seo le rena re tla tlang re kgona go bolela ge re lebana le modimo, gore re tle re tsebe gore modimo ke yena tata go rena. Morena Jesu o tliša phetogo maphelong a batho. Ge mohlomongwe o bo lwala wa bitša leina la gagwe, gomme o tlo fola o re se sengwe le se sengwe seo se kgopelago ka leina la ka, gomme nna ke tlo go neya. Ga timane, ga reng, o no re mpitše ka leina la ka, o se kgopele. E ka ba o hloka mošomo, e ka ba o hloka eng, e ka ba o kgopela go transport ya go ya ka city, o tlo no ihwetša mo tseleng go mmitša. Fela morena Jesu o tliša phetogo maphelong a rena. Resurrection e bolelang na? A new beginning, a born again, new creation, a brand new man. E bolela dilo tše diswa. Rena re di bopiwa tše diswa. Mamotla re di bopiwa tše diswa ka gobane o tsogile ka mo maphelong a rena. Re kgona go bolela se sengwe le se sengwe, re kgona go dira se sengwe le se sengwe ge re tsogile le yena morena Jesu. We are the newborn again. Re phološitšwe mamotla a re a ba phološwa ga se ba lebaleng ka kerekeng ye itseng, le rena ka mo re phološitšwe. Re ba phološwa, re seke ra tšea ke makaba ra re ya kae, re di new creation mamotla. Re phološitšwe, re seke ra ke nyatša ra sepela re kitima re ya kua le kua re ya go nyaka phološo mamotla o tsogile o re file phološo. Mamotla resurrection e bolelang na? Resurrection e bolela tlholo. Ge e bolela tlholo, phenyo. E bolela phenyo gore re swaretšwe dibe, re phološitšwe. Mohlomongwe o ka gare ga ICU ka baka la gore o tsogile, o tlo tsoga le yena. Mohlomongwe o ka ba e le gore o bohloking bo bošorošoro ka gore o tsogile, o a tsoga mamotla. E victory e o ihwetšago mamotla. Ge e ba o hlomongwe o hloka tšhelete ka di-financeng wa safara ka baka la gore o tsogile, o tlo tsoga le yena, o tlo go nea tšohle. Ka baka la ge ba ne mohlomongwe o hloka kelelo le tumelo ya go no dumela gore Jesu ke morena,
gomme ga baka la gore mamotla o tsogile re tsoga le yena. Phuthego ya modimo ge e le morena Jesu o tsogile ka gare ga maphelo a rena, o tsogile go tlo re direla tše di botse, le rena a re fetogeng re dire tšeo di re swanetšego, a re fetogeng re be bana ba modimo ka tlalo, a re fetogeng gomme re se fetoge ka melomo fela, re fetoge le ka mediro, gobane o re tumelo e senago mediro ga se yona. Ka fao phuthego ya modimo o re swaretše dibe tša rena ka moka, re ba phološwa ka moka. Mamohla modimo o re gaogetše. Ntate Maredi re rapeleleng.